Sailo. Ei Sudanir fuaindor mok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga koumor bútore zin military goille de asé, yáto bolazuri golaiyé, ítarar hane hane zafan e video onora hámaka uggúa share mariba, hás gorí añí kessú icárar sáñte hotá hoiyúm, hár uggúa Ruáingga koumottú yián buzón zoruri. Te aziya tarík óilde 13 tarík, 5 mac, 2024. Toi hóbor óilde kiyán hoilé aziya especially onora hoi faro WhatsApp group, social media estemal goróde maincé uggúa video viral óiye, ze video mazé kessú ítarar hotáttu buzá zadde zin niki Ruáinggar kessú morot fuain ókkol ze tará military mazé goille de endilla ín odilla dahá zar. Toi ítara mani ki nohó kessúre mani ki nohó oin dórai dedde dahá zar kessú sis ókkolore, gór ókkolore, buijjó niya? Te eçe oin dórai dibar cómot mazé ítara dóri dóri ore hoódde dahá zar, añára musolman, añára falana tara, añára dosona, falana zagat gorídde, engorí gorídde, onora fúinno toi in detail or sáñte bekkún tara ki ki hoódde eçe. Buijjó niya, hotá yíanor murad buzíto sailé bái enol bicí lamba asé hás gorí ore. E video ín ki ítara nize baze saá siti gorédde, ar ham zin niki gorédde asé ín ki nize baze tará gorédde, taráre naki gorá bad de. Buijjó né? Hotá yían buzóna zoruri. Yar bade arekkán hotá yíano zoruri de ki, añára Ruáingga koumore Bormar zalem military ókkole, bade Moge, Mogor military zin niki, Mogor army asé de asé, hoto kisimor zulum goijjé, hondila hondila zulum sitam ókkol goijjé, hoto Ruáinggar fara ókkolore furat diyé de hoi faro. Duniyar bodda bodda kuwuror mazé ehón bisar ókkol soler. Duniyar nozdikor mazé Ruáingga koum zibá asé de asé, íba uggúa bicí bála koum. Buijjó né, ziyán bicí thánda, sobor ola koum. Te Ruáingga koumore military ye zulum goijjé, bade Moge zulum goijjé. Lekin onora zin niki hodún endilla video no ele odde asé, hás gorí añí no dahái video gura, ar gura ye no hunái, buijjó niya? Lekin añí nizor zubane hoitó saidé kessú icárar sáñte. Buijjó niya? Te duniyar kuwur ókkolor mazé ehón Ruáinggar bisar soler. Te bisar soler de hétolla buli ore zin niki Ruáinggar koumor nojuwan hátiyar dóijjo de manúic ókkol asó, fuain ókkol asó. Te Ruáingga koume tuáñrare ódde dhikattu híru dhoilla mane de yían dahá za, hás gorí ore social mediar wasita loi ore fúnir dekír. Buijjó niya, zin niki hodún ham goródde asé endilla, ín zoriya híru no boniba, kiyólla hoi faro na bái, enol bout, bout tán onorare añí mani ki nohó nuksan asé nizor koumolla. Te hás gorí ore añí onorare uggúa misal di, Ruáingga koumor bútore zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army 2016 ttu dóra aijja foijjonto asé, ítarar torfóttu endilla golot video nelai de deikkó no honodin. Aziya yar bútore hondilla hondilla Arkanor mazé maramari ókkol ór, military loi ore, bade Mogor kuwir bagi loi ore, bade Ruáingga koumor híru ókkol zin niki asé de asé. Ítara video nelar hotá bad do, ekkán statement uddú tuli dine dahá zar né, kiyólla ítara ham saá de nam no saá. Yá yó onora hás gorí bái ókkol, zin niki military mazé goilló de asé, tuáñrar bútore bout dhoilla manúic ókkol asé, añára nize hoi fari, keén asó de hoilé, tuáñra nizor maa bóin aindóre Mog Bormai mari félai de asé, tuáñra nizor gór fura diyé de asé, tuáñra nizor dói sompotti nuksan goijjé de asé, óite fare tuáñra mani ki nohó bagor kena ziyán asé, asé yían Dhakar mazé bazai raikké de óit fare, nizettu bodola loite mone hoite fare, óite fare endilla óit fare, lekin ehón social media zobana. Buijjó niya? Tuáñttu ziyán mone hoó yían tuñí goró goi, añí tuáñre goittéo no hoóir, no goittéo no hoóir. Buijjó né? Lekin video zin niki goródde asé, ín golot. Buijjó niya? Kiyólla golot de no hoddé hoilé tuáñra ze zagar mazé zin gorór eriya. Buijjó niya? Ínor mazé honó uggúa muk nái, honó kessú nái. Mane háli gótor húdunor mazé dhoilla borilla zin niki goródde asé, yáto tuáñrar bolazuri gorá bar. Buijjó niya? Toi Bormar zalem military ókkol zin niki asé de asé, ítara nize duniyar nozdikor mazé zehón hosúr bon, ítaralla hosúri hone, bisar hone diyé, Ruáingga koume diyé. Buijjó né? Ei hísabe tuáñra Ruáingga ókkol zin niki asó de asé Arkanot, kessú Mog Bormar, Mogor ikká ói giyé goi dahá zar, kessú military ikká ói de dahá zar. Toi fakka zukkaiyóre Ruáinggar fuaindóre estemal gorónor erada óilde Ruáinggar fuaindóre golot rasta mazé estemal goríbolla. Mog Bormai zulum zin niki goijjé de asé, ínore fakka zukkaiyóre Ruáingga koumor matá uore tuli dibolla buli ore ítara hár ekkán kucíc gorédde dahá zar. Toi onora zodi bazi ól, hás gorí onorare añí hóraf hoidde no bái enol, ziyán niki ham óiye de asé yían golot, mumika tui endilla ín no fán. Buijjó né? Honnán no fán, ziyán niki video sáñte ódde asé yá, ín no fán. Buijjó né? Tuáñttu ze ham goríba goró goi, ehón Arkanor mazé ehón larái gorér, larái gorér, thaim mazé bout dhoilla ó, bout dhoilla gorá za, buijjó niya? Te añí dóri dóri no hoóir, dhemak óle buzí faro, lekin ín video sáñte no. Video sáñte goródde no hoódde hoilé, Especially oinno koumor hotá bad do. Foila cúruttu añára Rohingya koumor activist namor kessú manúic ókkole officially ítarar Twitter or mazé óite, Facebook or mazé óite, tuáñra ziyán niki video neelai de asé iín, oinno koume neelaibar age Rohingya koume tuli dóijje de dahá zar iínore. Buijjó né, zetará tuli dóijje de asé, te siyasi line hísabe tará ziyán goródde asé, yíanoré gom ó nohoir, hóraf ó nohoir, ítara honó zindigi bór Rohingya koumolla gom goródde yó dahá nozar, te ziín niki goródde asé, iín onora dekór. Buijjó né? Te etólla hoóñr de bái, enol social media mazé aiyé de hoddé hoilé Rohingya koum hóraf ói zaibói. Te Arkanor mazé ziín niki Rohingyar fara ókkol asé de asé, Mog Bormaye, Moge especially, buijjó né? Háli Rohingyar farar hotá bad do. Rohingya fara fara gór ókkol manúic ókkol asé de, endilla zagar mazé zaiyóre ítara tuáñra hóde Bangali ókkole hóde, kela ókkole hóde añáráre en goijjé, añára on goijjum hoi. Tuáñra de mani ze ze yót asó, asó yót asó. Lekin ítara iín deké de tolla buliyóre aziya Rohingya ókkolor fara fara zaiyóre goríba. Aziya tuáñra diyan tinnan ziín niki háli góror mazé dhoilla boilla ziín goijjó óriya buzí farotto. Buijjó né? Edugún, edugún 50, edugún 50 házar lak lak Rohingyar gór ókkol, fara ókkol ei Moge furat diyé de asé. Buijjó né? Honódin ítara social media mazé iín diyé né? Buijjó né? Te tuáñrattú ziyán gorá foredde asé, tuáñra goró. Tuáñrattú ziyán gorá forer. Buijjó né? Lekin video gorá zibá asé de asé, íba bicí golot. Ar video mazé goródde gorór, direct nam dóri dóri óre hoór, añára folana tara, añára folana dórmo manoiya, folana farat gorídde, folana ókkolor hoi baade éçe abar tokbir mokbir ó foredde dahá zar. Buzí faijjó né? Ziyán gorá forer goró, bekkún musolman hísabe tuñí tokbir no, bekkún foró gura 30 ára Kuran Córif fori félo. Buijjó né? Lekin video sáñte no baziyol. Buijjó né? Hás gorí óre onoráre añí hóraf foidde no. Ham ziyán video sáñt óiye de asé, yían golot. Oinno koume thanatani goríbar age Rohingya koumor bútore Rohingyar kessú activist namor manúic, dhoilla borilla maincé, namúic maincé, mane tuli dóijje de iínoré dahá zar. Iín de tara condemn gorédde dahá zar. Buijjó né? Te hás gorí añí nize yó yíanoré condemn gorír, honnánore condemn gorír de tuáñra ham horos ziín niki goródde asé. Buijjó né? Iínor hotá añí bad do, iín nohoir añí. Ziyán video goijjó de asé, yíanoré condemn gorá forer, kiyólla gorá forer de hoilé, Rohingya koum zibá asé de asé, íba gom cída koum, duniyar muúntu duniyaye zane de hotá bekkúne. Te ham ziyán goródde asé, yíanor zoriya duniyar nozor mazé Rohingya koum de, iín hóde hóraf koum, ítara hóde folana ham gorér, ítara nizor zubane kara gorér, ítara nize video gorér, ítara nize en gorér, un gorér. Buijjó né? Hás gorí óre bái, enol onora hoek zone golti gorónor zoriya fura koumor ziyán niki duniyar bodda kuro koumor bisar solete asé, iínor mazé Rohingya koum nakam ói zaibói. Yót do already Rohingya koum kamiyab ne nakam, sirif Allahu alam, Allah zane de. Hoóñtte dóra bisar ziín niki asé de asé duniyar nozdik mazé, kuror mazé fakkát de. Te onora ziín niki golot goródde asé, endilla video era loiyóre, iínor zoriya Rohingya koumor kes ziyán asé de asé, iín bicí hóñca ói zaibói, bicí norom ói zaibói. Rohingya koume edugún zulum sitom háiyore, edugún jane mara giyé Rohingya koum, hodugún onora nizore nize báfo, nizor gór duar mani ki no falaiyore Bangladecor refugee kemot giyé goi, buijjó né? Te Arkanor mazé hodugúnore furat diyé, maijjé háitte burai goijjé Rohingyar maa boinain dóre. Iín duniyar kurar mazé iín soler, bisar ókkol soler. Te onora cóñço cóñço golti ókkol gorónor zoriya iín bekkún mani batil, cancel ói zaibói. Buzí faijjó né bái? Enol kessú kessú hamoré goríbar somot ekbar no, házar bar báfa foré. Video gorá zibá asé de asé, íba golot óiye. Yar baade aró ze goríba goró, gorí baade abar tuáñra social media mazé tuli diyó de dahá zar. Tuáñra ze video goijjó de asé, te tuli diyó de tolla duniyar hár uggwá social media mazé ai faijjé de video iín. Ya golot ódode tuáñra video goijjó de tuáñrar golot óiye, video iínoré abar tuáñra social media mazé WhatsApp group ot yá to tuáñrar egana uccí ikká ikká diyó de, ítara abar social media mazé agagura supply goródde dahá zar. First to last saf gorí dahá zar, saf gorí fúna zar, bekkún ki ki goródde iín. Buijjó né? Te iín bekkún golot no né bái enol. Buijjó né? Goróiya golot ói giyé goi, tuloiya golot ói giyé goi. Hás gorí tolla añí onorar hañsé request goríyum, ze honó ekkán ham goríba goró, nizor koumor dorod loi, nizor Arkanore azad goríbar erada loiyóre, te onora hás goríyore Rohingyar koumor bútore Arkanor mazé already 2016 dóradóri aró hodún báiyain ókkol asé Rohingya. Ítara hondilla goríyore hamoré gorér, faille rasta íba loiyóre goró. Buijjó né? Video gorá, dhoilla bodhoilla social media tula, iín bicí golot. Buijjó né bái enol? Te hás gorí óre Allah hedayet douk, onora ziín niki goródde asó, añí hóraf no hoir, onora nizor koum loire aró koumor dorod loire ham bec bec gorí óre goró. Buijjó né? Lekin video era ziín niki asé de asé, dhoilla bodhoilla ziín niki aziya óiya, kessú Rohingyar endilla, sorry, Mogor háli gór ókkol kessú nuksan óile, ére honó uggwá Mogor kuñiror dua, kuñiror hotá bad do, uggwá fukor dua kessú no. Buijjó né? Te Éçe mani ki nohó, fakká zukká ere ki ói giyé goi, yían ekkán duniyar Ruáingga koumor hélaf zetará asé de asé, ítarallá ekkán bodda sábot ói giyé goi. Íinoré ítara eén aásanor sáte íinoré gaib nogoríbou. Íinoré sábot hísabe dóro gorí, mozbut goríyoré, háñzaiyóre, éndilla gorí rakíyoré, hár ekkán zaga mazé íinoré ítara estemal goríbou. Buijjó né? Añárar cóñço cóñço golti ítarallá boro boro sábut ókkol ói zaibou goi. Tará zulúm gorí baade, buijjó né? Asól mazé tará zalem de. Fisóttu añára ki fura Ruáingga koum, onorár kessú maincé golti gorónor zoriya ói zaibou goi. Hás goríyoré, especially ó maincóre hoóidde, zetará militarir mazé góilló de asé, ítararé. Yar baade aró ekkán hotá yían zana zadde ki, Arkanor mazé ehón nokoli ARSA ye hodún asé, nokoli militarir mazé góilló de asé, zetaráre niki Mog bagir torfóttu estemal gorér, yar baade ar kessúre endilla Bangladecór rifuzi kemottu, aññí honó fatir nam nodórir, zetará niki Ruáingga koumor azadi nosá, endilla kessú fati maincór bútottu nokoli ARSA de, nokoli militari yó banaiyé de, dahá zar Arkanor mazé golti hísafe, golot hísafe Ruáingga koumolla sóiyi sóiyi ham gorédde ítarar hélaf estemal goríbolla, mani zetará niki nokoli ARSA, nokoli militari banaiyé de asé, ítara ze honó ekkán golti ókkol goríbou, íinoré Ruáingga koumor hélaf zetará asé, ítara sábut hísafe banaibóu. Te nam foóñsai don hoddé hoilé ARSA adde sóiyi militarir mazé góli ham gorédde Ruáinggar fuain ókkol ziín asé, ítarar nam borbad óibou. Ruáingga koumottú yíano baha foribóu, hás gorí saiyó, hár uggúa Ruáinggare zanair aññí. Iín already nokoli ARSA adde nokoli militari dóilla gorí óre hodún endilla Arkanor mazé uitarár hélaf uldha ham gorédde, already iín añára fúinni de asé kessú maincé. Toi officially hísafe hon zagat hoçé aññí dóri óre nohoóidde dóro na, buijjó niya? Te Ruáingga koumottú íinottún úciyar ówa foribóu. Assalamu alaikum.